Azul fell-awen, azul d aḥmayan, akk wid i ɣ-d-ittabaɛen. Azul akk, azul fell-awen, azul d aḥmayan. Atan ihi, nesɛa une bonne nouvelle, une bonne nouvelle, les députés kabyles, atan ad ɣ-d-awin les tribunaux ar Uẓeffun, ad ɣ-d-rnun wayeḍ ar Mirabeau. C'est-à-dire drus akk les tribunaux i yellan, aha ndemandi un député, ur yettsetḥi ur yettneḥcam, monsieur catastrophe isem-is, aha ndemandi ad ɣ-d-yawi un tribunal ar Uẓeffun, ad ɣ-d-yernu wayeḍ ar Mirabeau. Alors, yeɛni, init-aɣ-id di leɛnaya-nwen, les députés am wigi, rrxas am wigi, iṭeḥḥanen am wigi, ma d wigi ara représentin la Kabylie. Au lieu ad iḍleb les cliniques, ad iḍleb l'hôpital Uẓeffun, yettawin rebɛa imeṭraḥen, ad bnun un autre hôpital annect n leɛǧeb, teẓram Aẓeffun aṭas n tudrin i s-d-yezzin. Au lieu Mirabeau, tesɛa yiwet la clinique, tayeḍ privée, ad xedmen un hôpital annect-ilat, netta le monsieur, il demande, le monsieur député kabyle, il demande des tribunaux, bac akkenni ad izmiren, ad iǧhiden les procureurs, ad iǧhiden les juges, ad ččen tamurt-nneɣ diɣent, ad ssakayen. D nekkni i yettmalen s ifassen-nneɣ anda tella la faille i Iɛerbuben-agi bac ad ɣ-d-kecmen s ixxamen, ad ɣ-d-rnun les juges ad ttalin tilawin-nneɣ, ad ɣ-d-rnun les procureurs ad ttalin tilawin-nneɣ, ad ɣ-d-rnun arraw n leḥram ara yettawin arraw-nneɣ ɣer leḥbus. Yeɛni wagi, hada ayetma. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. أخي الرئيس، السيد الوزير المحترم، وزير العدل حسن الختام، السيدة الوزيرة، إطارات الوزارتين، زميلاتي، زملائي النواب، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أولا، نثمن القوانين التي جئتم بها سيد الوزير، ولكن سوف أخرج قليلا عن الموضوع ونترك أهل الاختصاص من الزملاء لمناقشة، يعني، خبايا هذه، مش خبايا، يعني، احتراما لكم، تفاصيل هذه المادات، ولكن أطلب منكم تكريس مبدأ تقريب العدالة من المواطن، لأطلب منكم معالي الوزير تأهيل محكمة أزفون التي تعتبر من أقدم محاكم الشمال الجزائري لتمكين المتقاضين باش يكونوا ويتقاضوا بكل أريحية، لأن هذه c'est une annexe تابعة لإقليم اختصاص محكمة عزازقة. Muqel tura ddin n Ṛebbi. Ha? Asmi llan Iṛumyen, qqaren-ak ma tewwet lweḥda deg Uẓeffun. Asmi llan Iṛumyen, les bus deg Uẓeffun i ttruḥun, ttawin akk ar Tizi Uzzu, Alger. Ha? Mais c'est incroyable. Asmi llan Iṛumyen, d axeṣṣar, le tourisme ixebbeḍ, ssiɛqa, les bateaux ttawḍen-d ar din. Ass-agi, y a aucun bateau d-ikeččmen ar Uẓeffun. Le port Uẓeffun yemmut. Ad d-ihḍer ɣef le port Uẓeffun, ad nexdem Marseille, Marseille Aẓeffun. Ha? Ad nexdem Marseille Aẓeffun, Marseille Bgayet, Marseille, ad nexdem Marseille Bgayet, ad nexdem Marseille, ur ẓriɣ ara nekkini, les messieurs ad xedmen, ara yettdemandi les tribunaux, ara yettdemandi les tribunaux deg winat bac akken ur ẓriɣ ara nekkini, ad ɣ-yesserwet, ad ɣ-yerwi. تضم خمس دوائر و17 بلدية. يعني كي نقسموها بإذن الله، يعني نعطيو بإذن الله مليح للعدالة باش تتكفل بانشغالات المواطنين أحسن، ويعني نقص الضغط على مستخدمي القطاع. ثانيا، أطلب منكم ثاني إنشاء محكمة درع بن خدة التي متواجدة. Ah ya ddin n Ṛebbi, anda yewweḍ meḥkamat Draɛ Ben Xedda? Ilaq ad d-rnu tribunal i Draɛ Ben Xedda. Wagi tura d aqbayli i tceggɛem ad ken-iprizunti wagi. Ad wen-d-yernu meḥkamat Draɛ Ben Xedda. Draɛ Ben Xedda tuɣal d bidonville, ssuq-nni déjà ula s-xedmen ssuq. Ad xedmen ssuq annect leɛǧeb, puisque aṭas i yettruḥun ar Mirabeau, aṭas i yettruḥun ar Dda Mḥend, qeṭṭun dinna, kini ttruḥuɣ qeṭṭuɣ dinna. Ssuq-nni d abidonville. D abidonville, i ccetwa ad telḥuḍ ad d-amsen akk iqejjaren-ik. Msakit, wigad-nni ixeddmen akk le marché daxel, asemmiḍ, ageffur, ayen-as, lbac ifessa, mi d-iqqers da, xdem aḥliw da. Rnu-as les rails-nni iɛeddan i tlemmast n la ville, ar ass-a n wussan ur ttwakksent ara. Lukan ad kksent les rails-nni, neɣ ad xedmen d abrid ukerrus, ad rnun ssuq-nni, ad xedmen ssuq ayckit, ad tuɣal Mirabeau d axeṣṣar. Ad tif Tizi Wezzu. Ala, wagi acu yeddemandi? Yeddemandi tribunal ar Tizi Wezzu. Asmi ar Mirabeau. Rnu-yas la clinique Mirabeau. La clinique Mirabeau, twalam, d taqdimt, d taqdimt, d taqdimt. Ẓriḍ, mazal kan ad thudd. Mazal kan ad teɣli. Au lieu ad yeddemandi le revêtement la clinique-nni, neɣ ad yessemɣer, neɣ ad yeddemandi l'hôpital. Lukan mačči d la clinique privée-nni i yellan lǧiha-nni nniḍen, akkinna anda ttarwent akk tlawin, tili terwi txeṣṣart, yerwi uxeṣṣar. Wagi d adéputé, yettdemandi les tribunaux. Ruḥ tura fket-as-d, votit tura fiha. اختصاص إقليم درع الميزان واختصاص إقليم محكمة تيزي وزو، بالعلم أن معالي الوزير أن هذه درع بن خدة، جميع موظفي ولاية تيزي وزو، وأنتم تعرفونها، متواجدون هناك، كون جميع المنشآت الجديدة، LSP، AADL وكذا، راهم ثم، رايحين نقصوا الضغط. وعلاش تاني كاين حاجة معالي الوزير، كي نديروا هذا Aḥeqq Rebbi, vraiment, ay atmaten, ar Leqbayel-agi, bla Rebbi Muḥemmed, ar ḥaca win umi teṭṭfeḍ lmus deg umgerḍ. Ḥaca win umi teṭṭfeḍ lmus deg umgerḍ neɣ lklac deg umgerḍ. Wagi d aqbayli tura, d adéputé qui présente, ad k-d-yaru les tribunaux, ad k-d-yaru les tribunaux, drus les tribunaux i yellan, drus les brigades, drus, rnu-yaɣ-d lkazirnat ar Uẓeffun, rnu-d, drus lkazirnat. Mačči ad yehder, a s-yini, a sidi ṛṛayis, bezzaf lkazirnat, bezzaf les tribunaux i yellan i tmurt taqbaylit, bezzaf les commissariats, bezzaf les brigades de gendarmerie, bezzaf ibarajen. Akka i ilaq ad thedreḍ, ay aṭḥan. Tuɣal Dadda Ḥmed d adéputé, akka ara yehder. Mačči, a sidi ṛṛayis, rnu, iyyaw, iyyaw, iyyaw. Ya ddin Ṛebbi, ya ddin Ṛebbi, ya ddin Ṛebbi, ya ddin Ṛebbi. Tura yessaweḍ même iruḥ ar Uẓeffun diɣ. Aẓeffun, Aẓeffun, d l'histoire tameqqrant Uẓeffun. Quoi tessineḍ l'histoire Uẓeffun, ay axabit? Mačči d ayen, mačči d tribunal ara s-tḍelbeḍ. L'histoire Uẓeffun meqqret mliḥ, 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 mliḥ. Ay yiwen ad tdemandiḍ les recherches ɣef Uẓeffun, ayen akk iɛeddan deg Uẓeffun-nni, amek i d-tekka Uẓeffun-nni, d acu-tt Uẓeffun-nni. Quoi tessineḍ l'histoire Uẓeffun, a ddin Ṛebbi, akka s-ten-tiniḍ, ilaq Aẓeffun ad tesseɣrem l'histoire Uẓeffun di lakul, mačči d tribunal ara yi-d-ternuḍ, ay axuzziḍ, ay axuzziḍ ma d Leqbayel kunwi. Inɛel ddin Ṛebbi n baba-k, inɛel ddin Ṛebbi n yemma-twen, a les KDS ay iṭeḥḥanen. Ma d kunwi d lɛibad. Les tribunaux ad aɣ-d-yernu. U yerna lministr, winna, u yerna xeẓẓer tura, sret-as tura uṭeḥḥan-nni yefreḥ. Aṭeḥḥan-nni, ccaf-is. Les rectifications تاع les noms. كون أنا منطقة Les rectifications تاع les noms. Ihḍer-d ɣef مفرنسة. Yerna di ttaḍsa, xeẓẓer. بالعربية ولا الصوفيان يكتب لها لك بسة. أسامة يكتب لها لك بالتاء المربوطة ومن بعد تحسب أنثى. أسامة. دوك عندنا مشاحة. Muqel akka d lemtul. عاشت الجزائر قوية وشامخة وتحيا الجزائر. Mačči ad teččeḍ asebbaḍ a ddin Ṛebbi, ha? Ad d-yefk un exemple, ula ad d-yini Ḥmed Aberkan, yemma-s Gerrar i yisem-is. Gerraḥ i yisem-is, mačči Ɣerrar, mačči Cerrar, mačči Berber, ha? Nekkini yemma, kul yiwen deg-neɣ isem-is yemma i l'extrait de naissance. Ula ad d-ihḍer ɣef annect-agi, tt-ihḍer-d ɣef Usama, ula ad tektbem akka, ad tektbem akka. Usama, Usama ara ɣ-d-yawi ɣer tmurt. Ya ddin Ṛebbi Muḥemmed, ya ddin Ṛebbi Muḥemmed, ya ddin Ṛebbi Muḥemmed, dayen, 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 yekfa lfilm, yekfa, ur d-yeggri ara uqbayli, ay atmaten. Ad iḥrez Ṛebbi, ad iḥrez Ṛebbi, ad iḥrez Ṛebbi. Ha-t-an amek heddren yergazen. Yerna slas. Slas. Acu d la réponse i s-d-yefka? Arǧu, arǧu, a Ṛebbi, mačči d winna. Mačči d kečč i bɣiɣ, arǧu. S leɛsa. سيدي النائب تاع تيزي وزو، أزفون. أزفون جيتها في 96. كنت رئيس ديوان وزير العدل، زرناها، كانت فرع، مازالها فرع. 25 سنة من بعد مازالها فرع. سنتكفل بالموضوع. سيتكفل بالموضوع. سيتكفل بالموضوع. Arwet ar Azeffun tribunal ihi. Arwet ma drus ipuliḥen i yettxbibiḍen dinna, i itetten deg Uẓeffun. Ma drus n tmenyik i yellan dinna, s waɛraben akk yellan din, s lɛesker yellan dinna, partout, s ibarajen, rnu-yaɣ tribunal, a monsieur aqbayli. Ah, itweḥc lfil, yerna-yas-d gma-s. Tinna, itweḥc lfil, yerna-yas-d gma-s. Ha-ten-a d Leqbayel tura amek i gan. Ha-t-an ruḥ ad tessiwḍeḍ aqbayli, Usama, Usama, Usama. Ruḥ tura, awet-as ad tesker, awet-as tura, awet lkuf, awet afus, ha? Ruḥ tura, aytmaten, yerna tewwḍem armi ad tkerhem, ad tkerhem argaz am wagi. C'est une idée, d tikti. Amussu Ifran Iman i tmurt taqbaylit, d tikti, neɣ d tiktiwin. D tiktiwin n tsertit, d tiktiwin n uzref, d tiktiwin n leɛqel, d tiktiwin n tussna. Win i ɣ-izemren ad ɣ-d-iqabel s tiktiwin am nekkni, mačči s la répression. Revendiquer le droit à l'autodétermination, win yessuturen tilelli i uɣref-ines akked tmurt-is, d tacbaḥt i yexdem. D azref ideg yedda. D win ara s-igezmen azref-is, ur yessutur ara azref-is n tlelli, d winna i d aterroriste. Leḥbus n Lezzayer i ɣ-yewwin Ǧamal Zaɛim yakk d Lwennas Ḥemzi, oui, c'est ça le terrorisme. Yella kra n wass le MAK yewwet yiwen, yella kra n wass le MAK yenɣa yiwen, yella kra n wass le MAK iḥettem yiwen ad ixdem akken ur yebɣi. C'est ça le terrorisme. Twalam wid iheddren, ha-ten d Iqbayliyen i ilaq ad ḥekmen i tmurt taqbaylit, mačči d iẓerbuḍen-agi. Ad s-iniɣ yiwet teqcict diɣen takit, ad s-iniɣ aḥuddu aḥunnu fell-am, taqcict-agi, slet-as-id. Aslama-nwen, ihi yid-wen Tinina Ncli, akken i tennummem tanumi. Teẓram belli ttawiɣ-d ajdid. Donc, aql-i-d di lbiru, aql-i-d di lbiru-inu. Donc, l'agence-nni n mariage atah fetḥeɣ-tt. Donc, win iburen, tin iburen, win ibɣan ad izweǧ, ad d-iruḥ ɣur-i, neɣ ad yi-d-ikuntakti di WhatsApp-inu, numéro-inu Mobilis, neɣ di la page professionnelle n Instagram, Tinina Ncli. Voilà, ata le dossier à fournir pour agad i iburen, agad ur nezwiǧ ara. Ad d-tasem akk ad d-tefkem ttfaṣil-nwen, amek tga tmeṭṭut i tebɣiḍ ad tzewǧeḍ. Ma tebɣiḍ timigrit, tin iqqimen deg uxxam, tin icebḥen, tin icemten, tin iḥercen, tin yessnen ad tesseww. Kunemti daɣen, les jeunes filles, tefkemt akk acu tebɣamt, yiwen musclé, yiwen d aqennuc, yiwen ad kem-yeǧǧ ad txedmeḍ akken tebɣiḍ. Ad kent-id-nawi argaz, ncallah, ad wen-nexdem tameɣra, ad wen-nefreḥ. Tinhinan dima yid-wen. Tanemmirt-nwen. Bye bye. Ttḥadaret iman-nwen. Dɛut-iyi s lxir. Ad s-iniɣ i teqcict-agi, aḥuddu aḥunnu fell-am. Taqcict-agi tebɣa ad d-tekkes tiḥdayin-nneɣ ur nezwiǧ ara deg ifassen n ccyax n lǧameɛ, deg ifassen n rruqya. Voilà, voilà une psychologue i d-yewwin abrid yelhan. Tebɣa ad d-tekkes tiḥdayin yettnaɣen d yergazen-nsent, neɣ yebran, ad t-id-tekkes deg ifassen n ccyax n lǧameɛ, ad t-id-tekkes di rruqya. Voilà une très bonne solution. Tebɣiḍ ad tzewǧeḍ, y a pas de souci. Ad k-id-tfuṭi, ad k-texdem la photo-inek, s ibeddi, face, a sidi, d acu tettnadiḍ comme tmeṭṭut, tettnadiḍ tameṭṭut akka, d tameṭṭut akka, ad d-tessiwleḍ ɣer tlawin, ha-t-a urgaz-agi, ha-t-a Ḥmed Aberkan, amek iga, anzaren uparapluwi, ameẓẓuɣ n parabole, ha-t-a wali ta weltma ma iɛǧeb-am, nekk ad s-sekneɣ la photo-inem, Ḥmed Aberkan ad tt-iwali, ah, tagi inu, tagi tlaq-iyi, ulac rruqya, ikfa rruqya a ccyax lǧameɛ. Tilawin-nneɣ dayen, y aura plus, nufa-d la solution amek ara zewǧent tlawin-nneɣ. Nufa-d des agences, c'est ça, des agences i ilaq ad xedment, ad yili sérieux deg-s, Iqbayliyen daɣen takit ad ilin bien, mais d acu, ad tweṣṣiɣ kan, ẓriɣ aṭas iɛerbuben ad d-yazzlen ar ɣur-s, iǧadarmiyen, ipulisen akk ad d-azzlen akk, bɣan ad aɣen tiqbayliyin, netta ẓriɣ d lweqt ad d-awin yis-sent. Donc, kenwi ay Iqbayliyen, soyez sérieux, soyez honnête, C'est quelque chose de formidable. Lukan ad nessiweḍ ar lecɣal am wigi, llant akk un peu partout, c'est universel, mačči ala i dagi tella, llant un peu partout. Il y a des sites de rencontres, ama wayen n diri, il y a des sites de rencontres, ama pour zzwaǧ, c'est formidable. D lḥaǧa yessefraḥen, d lḥaǧa yelhan. Uk, tanemmirt-nwen, tanemmirt, aḥuddu aḥunnu fell-awen akk wid i ɣ-d-ittabaɛen. Ar tameddit ad neqṣer ciṭ, ḥaǧa ad kkseɣ tura, xaṭer ttwaliɣ kra les puces-nni, winat n Butefliqa, les terroristes-nni n Tebboune akked Cengriḥa. Ad kecmen ar dagi ɣur-i. Voilà, c'est bon, c'est bon.